ሰላም የሳሚት ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች እንዴት ናችሁ? እኔ ደህና ነኝ እግዚአብሔር ይመስገን። ይህ ፓርት 2 ዳታቤዝ ማኔጅመንት ወይም ኢንትሮዳክሽን ቱ ፋንዳሜንታል ዳታቤዝ ፓርት 2 ማብራሪያ ይሆናል። This is the concept of database users part 2 chapter on part 2. So who is a database user and why the users are divided or have different privileges to see or access the database contents የሚሉትን ነው የምናየው ማለት ነው። ዳታቤዝ ዩዘሮች እነማን ናቸው? እነዚህ ዩዘሮችስ የተለያየ ስልጣን የሚሰጣቸው ለምንድን ነው? ከምን አንፃር ነው የሚለውን ፓርት ነው በዚህ የምናየው። ዳታቤዝ ተጠቃሚዎች በሁለት ይከፈላሉ። እንግዲህ በሁለት ብቻ ላይሆኑ ይችላሉ። ከዴቨሎፐር እና ከክላይንት ፐርስፔክቲቭ ነው እንደዚህ ወይም ከዩዘር ፐርስፔክቲቭ ነው እንትን ያልኩት። ነገር ግን ዳታቤዝ ዩዘሮች በአጠቃላይ የተለያየ እንትን አላቸውና የመጀመሪያው those who actually use and control the database content ዳታቤዝ እንግዲህ ኮንተንት አለው እሱን ኮንትሮል የሚያደርግና የሚጠቀም and those who design develop and maintain database application called actors on the scene እንላቸዋለን። እንግዲህ ይሄን ፓርት የሚቆጣጠሩት ሜንቴን የሚያደርጉት ዲዛይን የሚያደርጉት ዴቨሎፕ የሚያደርጉት ኮንተንቱን ኮንትሮል የሚያደርጉት ማለት ነው። so those who design and develop the DBMS database management system software and related tools and the computer systems as a whole operators called workers behind the scene እንላቸዋለን ማለት ነው። so users may be actors on this scene database the first one is database administrator እንግዲህ በውስጥ በኩል ያሉት ናቸው እንግዲህ እኛ ማናውቃቸው። so the first one is database administrator is authorizing responsible for authorizing access to the database, coordinating, monitoring its use, acquiring software and hardware resources, controlling its use and monitoring efficiency of the operation. This guy is responsible about this issue. So this is about database administrator. And the second one is database designer, responsible to define the content and the structure of the constraints and function or transaction against the database. He is responsibility to do this issue. They must communicate with the end users and understood their need. እንግዲህ ዲዛይን ከማድረጉ በፊት ኢንድ ዩዘሮችን ምን ማድረግ መቻል አለበት? አንደርስቱድ ማድረግ መቻል አለበት ማለት ነው። ምንድነው የሚፈልጉት? ኢንድ ዩዘሮችን ማለት ዳታቤዙን የሚጠቀሙት ወይም ነን ቴክኒካል ዳታቤዝ ነን ቴክኒካል ዩዘርስ የሚባሉት ናቸው። ለምሳሌ ለምን ፌስቡክ ላይ አንመጣም? ፌስቡክ ላይ ሰርች ስናደርግ ሰርች እናደርጋለን ስም ወይም ቦታ ወይም የሆነ ፔጅ ወይም የሆነ ግሩፕ something this search የሚደረግ ኦብጀክት ይኖራል። ሶ ያን ሰርች የምናደርገው ኦብጀክት የፌስቡክን ዳታቤዝ ዲዛይን ያደረጉ ኤክስፐርቶች ወይም ዳታቤዝ ዲዛይነሮች ዩዘሩ the whole community of the world in the globe who uses this Facebook page or website, their skill, their need, their ability, how much they know how to search something or some objects from this site. እነዚህ የመሰሉትን እይታዎች ውስጥ አስገብቶ አንደርስታንድ ሊያደርጋቸው ይገባል። ማን ናቸው ተጠቃሚዎች የሚለውን ነገር ማወቅ መቻል አለበት ማለት ነው። so based on that need or based on that criteria ዳታቤዙን ዲዛይን ያደርገዋል ማለት ነው። ማን ዳታቤዝ ዲዛይነሩ የመጀመሪያው ዲዛይን የተደረገው ዳታቤዝ አድሚኒስትሬተር ማድረግ ነው። እሱ ነው ኮንትሮል እና ሞኒተሪንግ ነው ነው። ዲዛይነሩ ግን ብዙ ነገሮችን አንደርባይን ማድረግ መቻል ይጠበቅበታል ማለት ነው። then the third one is the end users የምንላቸው ናቸው አሁን ያወራኋቸው ማለት ነው። everywhere end user ያሉት ማለት ነው። ያን ዳታቤዝ ያን ሲስተም ያን ኢንተርፌስ የሚጠቀሙት ማለት ነው። actors on this sense end users they use the data for queries, reports and some of the update the database content. end users can be categorized into casual and naive ብለን እንከፍላቸዋለን። ምን ለማለት ነው? ይሄንን
ኢንዲዘርም ናቸው የመጨረሻ ተጠቃሚዎች እንላቸው ዳታቤዙ ቢውልድ ተደርጎ ዲቨሎፕ ተደርጎ ተዘጋጅቷል ሶ ይሄን ዳታቤዝ እንጠቀም ኳይሪ ሴንድ በማድረግ ሪፖርት ጀነሬት እናደርግና ያለን ከየሆነ ሰዓት ደግሞ አፕዴት ያደርጋል ለምሳሌ ባንክ ከፍሮንት ሜከር ምንላቸው እነዚህ መስኮት ላይ ብር የሚቆርጡ የሚያስገቡ የሚከፍሉ እነዚህ ሰዎች ምንድነው ሞዲፋይ ነው የሚያደርጉት አካውንታችን በቃ ካለን ብር ላይ ቆርጠው ይሰጡና ላውጣው ያለንን ብር ላይ ደግሞ ስናስገባ ጨምረው አፕዴት አድርገው አካውንታችን ያስገቡታል ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ኢንድ ዩዘርስ ይባላሉ ማለት ነው በባንክ ኮንቴክስት ስንሄድ ማለት ነው for other cases ለምሳሌ ግሬድ ዩኒቨርሲቲ ሌቭል ብንመጣ ለምሳሌ SRS ዩዘር የስቱደንትስ ሪዛልት ግሬድ በመናስገባበት ጊዜ የተማሪ ማርክ ቢሳሳተብን ኤ ፕላስ ማምጣት የነበረበት ልጅ ኤ ማይነስ ቢያመጣ ሰው ምን መደረግ መቻል አለበት ይሄን ግሬድ አፕዴት መደረግ መቻል አለበት ሪግሬድ ፎርም ተሞልቶ ማለት ነው ዘን በዚህ ጊዜ ኢንዲዞሮች ናቸው ስቲል ያንን ነበር አፕዴት የሚያደርጉት ሶ ሲስተሙ አፕዴት ማድረግ መቻል አለበት ማለት ነው ለኢንዲዞሮች መፍቀድ መቻል አለበት ማለት ነው ለምን ፌስቡክ ላይ አንመጣም ፌስቡክ ላይ በተመሳሳይ ስማችን ዩዘር ኔማችን መቀየር ብንፈልግ ሎኬሽናችን መቀየር ብንፈልግ ኦኩፔሽናችን መቀየር ብንፈልግ ቀድሞ ከነበረው አፕዴት ማድረግ መቻል አለበት ማለት ነው ሶ ዱሪንግ ዚስ ታይም ኢንዲዞሩ ምን ማድረግ ይችላል ማለት ነው አፕዴት ማድረግ ይችላል ማለት ነው ኳይሪም ሪፖርትም እንደዚህ ማለት ይችላል ሰርች አድርጎ ሪፖርቱን ከዚህ ቴብል የዚህን ሴሚስተር የዚህን እንደዚህ ሩብ ዓመት የዚህን ወር እንደዚህ አይነት ሪፖርት አምጣልኝ ማለት ይቻላል ይሄ በዚህ ደረጃ ላይ ያለው ካለን አክሰስ ዳታቤዝ occasionally when needed በፈለጉ ሰዓት ነው አክሰስ የሚያደርጉት ማለት ነው ሰዎች ኔብስ ምንላቸው ደግሞ ኢንዲዘርስ ምንላቸው ደግሞ ይሄን የመጀመሪያው ቢሆን ይሄ ሁለተኛው ናቸውና parametric they make up a large section of the indizer population ብንላቸው ማለት ናቸው እንግዲህ በብዛት የኢንዲዘር ተጠቃሚዎች እነዚህ ዩዘሮች ናቸው ማለት ነው የለኛው ግን occasionally ነው እንሳም ሀው ነው የሆነ ሰዓት ላይ ብቻ ሊጠቀሙ ይችላሉ ማለት ነው they use previously well defined functions in the form of connected transactions against the database and examples are bank tellers or reservation clerks who do this activity for an entire shift of operations ብሎ በእነዚህ መንገድ ኢንዲዘሮች ይጠቀማሉ ማለት ነው ሁለት አይነት ኢንዲዘር ምንላቸው እነዚህ ናቸው ማለት ነው ቀጣዩ sophisticated user ምንላቸው አሉ this includes business analysts scientists engineers for research purpose or other analysis purpose access በሚያደርጉበት ሰዓት ይሄንን እነዚህ አንድ ዩዘሮች ናቸው ማለት ነው so who uses the database ከተባለ ሲስተም አድሚኒስትሬተር ይጠቀማል ሲስተም ዳታቤዝ አድሚኒስትሬተር ይጠቀማል ዳታቤዝ ዲዛይነር ይጠቀማል ኢንዲዘሮቹ ኔብስ እና occasional ምንላቸው ሁለቱም ኢንዲዘሮች ይጠቀማል sophisticated users ስታንዳርድ ዩዘር እነዚህ አጠቃላይ የሚጠቀሙ ኢንዲቪጁዋልስ ናቸው ማለት ነው for their own purpose okay many used to this in the form of software package that work closely with the stored databases standalone mostly maintains personal databases using ready to use package applications an example is a tax program user that creates its own internal database another example is a user that maintains an address on a book just like this okay the next one is advantage of using the database approach what's the advantages to using database approach rather file based approach or the previous one by the way the introduction part of this video is under part 1 you can check on that video or you can watch or visit that video so the first advantage is controlling redundancy in data storage and in development and maintenance of efforts በቃ ዋናው ዓላማ ምንድነው ሪደንዳንሲን ማስወገድ ነው በቃ አንድ ዳታ ካንዴ በላይ ከዛ ዳታ ቤት ውስጥ መቀመጥ የለበትም በቃ አለቀ ለምሳሌ ስቱደንትስ አይዲ ካንዴ በላይ መግባት የለበትም መጠቀም ስንፈልግ በፎሬን ኪ እና በፕራይመሪ ኪ የሚለው ሪሌሽንሺፕ ፕሪንሲፕል ምን ማድረግ ነው ፎሬን ኪ ያደረጉ መውሰድ ነው በቃ refer ያደረጉ ማለት ነው so sharing of data among multiple users without duplicating
the data ዳታውን ዲፕሊኬት ሳናደርግ ራሱኑ ለብዙ ዩዘሮች ሼር ማድረግ ነው እንግዲህ ጥቅሙ restricting unauthorized access of the database restrict ማድረግ በቃ ዳታቤዙን ቅድም እያቻለሁ የሆነ ዳታ መምህራን ማየት ያለበትና ተማሪ ማየት ያለበት SRS ላይ ሆስፒታል ፔሸንት ማኔጅመንት ሲስተም ላይ የሚመረምረው ሐኪም ወይም ዶክተሩና ፔሸንቱ ማየት ያለባቸው ዳታ የተለያየ ነው አይገናኝም መለየትም አለበት ምክንያቱም based on the understanding the need የተለያየ ዳታ ቪው ነው ሊኖራቸው የሚችለው ማለት ነው ስለዚህ restrict ይደረጋል ማለት ነው ዋናው ጥቅም ይሄን ነው ማለት ነው then the next one is providing persistent storage for program objects in object oriented DBMS ቻፕተር እንግዲህ መጽሐፉን መጨረሻ ላይ ከዲስክሪፕሽኑ ላይ ላስቀምጥላችሁ ይችላል ወይም ኮንታክት ታደርጉኝ እልክላችኋለሁ ስለዚህ እዚህ መጽሐፍ ቻፕተር 22 ላይ ኦብጀክት ኦሪየንትድ ዳታቤዝ DBMS የሚባል በዛ ፕሪንሲፕል እንደሚቀመጠው ፐርሰን ስቶሬጅ እንዲኖር አንዱ ጥቅሙ የDBMS ወይም የዳታቤዝ አጠቃቀም አንደኛው ይሄን ነው ማለት ነው providing storage structure example indexes for efficient query processing ነው እንግዲህ ኢንዴክስ ይደረጋል እያንዳንዷ ሶ ኤፊሺየንት የሆነ query processing ይኖራል ማለት ነው በጣም ጥሩ the next advantage is providing backup and recovery ነው እንግዲህ backup ማለት ነው የብዙዎቻችን እናውቀዋለን ለሆነ ፐርፐስ ምናልባት አሁን እየተጠቀምንበት ያለው ቢበላሽብን in case ብለን የሆነ ቦታ ማስቀመጥ ማለት ነው የዛን ኮፒ ኦሪጂናል ኮፒ ኦፍ that data or somewhere around በሆነ ጉዳይ አሁን ያለው ኦሪጂናል ዳታ ባካፕ ያስፈልገኛል ስለዚህ የዛን ኮፒ ኦሪጂናል ኮፒውን አስቀምጣለሁ somewhere remote ማለት ነው ሁለተኛው ደግሞ ሪከቨሪ ነው ሪከቨሪ ደግሞ ምንድነው ሪከቨሪ ሰርቪስ ደግሞ ምንድነው in case የሆነ failure ቢያጋጥም ወይም ኤረር happen ቢያደርግ ወደ ነበረበት ሪከቨር አድርጎ ለመመለስ የምንጠቀምበት ቴክኖሎጂ ወይም ሲስተም ሪከቨሪ ይባላል ማለት ነው አሁን ይሄንን እንደ አንድ ከረንት ሲናሪዮ ባወራችሁ ለምሳሌ ወሎ ዩኒቨርሲቲ ላይ በኢትዮጵያ ኮንቴክስት during ኢትዮጵያ ዋር በጦርነቱ ምክንያት ጉዳት ደርሶባቸዋልና ዳታቸው ባካፕ ባይቀመጥ ኖሮ ማግኘት አይቻልም ነበር ደስ የሚለው ነገር ባካፕ ማስቀመጥ ስለሚቀመጥ somewhere in our country or somewhere in the world የሆነ ኤክስተርናል ስቶሬጅ ላይ ስለሚቀመጥ ምንም አይነት ጉዳት አይደርስበትም ዳታው አዚትስ ማግኘት ይቻላል ማለት ነው ደስ የሚለው ነገር ይሄን ነው ባካፕ ኤንድ ሪከቨሪ የሚባለው ቴክኖሎጂ ማለት ነው then the next one multiple interface ይላል providing multiple interfaces to different classes of users ቅድም እንዳልኳችሁ ነው patient information management system ላይ different users doctors and patients have their own view prepared table view ያቻለው ለራሳቸው የሆነ ማየት የሚችሉት የዳታ መጠን የዳታ ፍቃድ አለ ስለዚህ መልቲፕል ኢንተርፌስ አለ ያለው ለዛ ነው ማለት ነው ለምሳሌ ለፔሸንቱ ለሱ አገላለጽ ቀለል ባለ ኢንተርፌስ ቀለል ባለ ቋንቋ easy ወርዶችን ተጠቅመን ልናስቀምጥለት እንችላለን in the forms of numeric or image or text expression ማለት ነው ለዶክተሩ ስለዛ ፔሸንት ብዙ ኢንፎርሜሽኖችን based on their understanding level አክብዶ አስፍቶ ማስቀመጥ ይቻላል ማለት ነው representing complex relationships among data ይሄ ደግሞ የሚገርመው ነገር ነው ቅድም ነገራቸዋለሁ ዳታ ዲፕሊኬሽን የሚባለው ነገር ወይም ዳታ ሪደንዳንሲ በፍጹም አይታሰብም ብያቸዋለሁ ሶ ኮምፕሌክስ የሆነ ሪሌሽንሺፕ እስከ 10 ምናምን ቴብል ዝርዝር ምን አገባና ጆይን እያደረግን ሪፈር እያደረግን አንዱን ቴብል ከዚህ ቴብል ያን ቴብል ከዚህ ቴብል አንደርግራጁዌት ሪሰርች ፕሮጀክት ግራጁዌሽን አንደርግራጁዌት ፕሮጀክት ስንሰራ አስታውሳለሁ በጣም ብዙ ቴብል መጣብንና ክሊራንስ ማኔጅመንት ሲስተም ነበር የሰራነው ብዙ ቴብል ሲመጣብን ሪሌሽን ለመፍጠር በጣም ተቸገርና ግን ቴክኖሎጂው ስለሚያገዘን ሌፍት ጆይን
ራይት ጆይን ኢነር ጆይን የሚባሉ ቴክኖሎጂዎች አሉ ቴክኒኮች አሉ ኳይሪውን ስንጽፍ ማለት ነው ሁሉንም ቴብል ግን ፈጥረንለታል ሪሌሽንሺፕ የሚገርመው ነገር ማለት ሁሉንም ቴብል ወደ 10 ምናምን የሚሆን ቴብል ፈጥረንለታል ማለት ነው ሪሌሽንሺፕ ሶ ኮምፕሌክስ ሪሌሽንሺፕ ይፈጠራል ያ ሲፈጠር ክሮስ ቼክ ተደራርጎ የምንፈልገው ዳታ ግን ፊልተር አውት አድርጎ ኳይሪው ሴሌክት አድርጎ ፊልተር አድርጎ ያመጣልናል ማለት ነው then the next one is enforcing integrity constraints on the database data integrity okay ነው ማለት ነው ምክንያቱም ዞሮ ዳታ ኢንቴግሪቲው መጠበቅ አለበት whatever ምን መስራ ምንም ዳታ ኢንቴግሪቲው ኪፕ መሆን መቻል አለበት ማለት ነው additional implications of using database approach ምን ናቸው ነው እንግዲህ አዲሽናሎቹ potential for enforcing standards this is very crucial for the success of database applications in large organizations standards refer to data item names display formats screens report structures metadata description description of that data ያልኳችሁ web page layout ምንድነው ማለት የራሱ የሆነ ስታንዳርድ አለው ማለት ነው በዌብ መልክ ዲስፕሌይ ስለሚደረግ ማለት ቀደም በያቸዋለሁ ዳታቤዙን አክሰስ የምናደርገው እንደ ፎርምስ ኦፍ ዌብ ነው በዌብ ኢንተርፌስ ነው ማለት ነው ሶ በዌብ ኢንተርፌስ አክሰስ በመናደርግበት ሰዓት የራሱ የሆነ ስታንዳርድ አለው ማለት ስሙ ዲስፕሌይ የሚደረግበት ፎርማቱ ፎንቱ ስክሪን ሳይዙ ሪፖርት ስትራክቸሩ በምን መልኩ ነው መሆን ያለበት ሜታዳታ ዲስክሪፕሽንስ ኦፍ ኢች ዳታ አይተም ምን መደረግ መቻል አለበት ማለት ነው ስታንዳርድ ሊኖረው ይችላል ማለት ነው ክሩሻል ማለት ነው ሶ ዳታቤዙ አፕሊኬሽኑ ሰክሰስ የሚሆነው ስፔሻሊ ፎር ላርጅ ኦርጋናይዜሽንስ ፌስቡክ ካምፓኒ ትዊተር ለነዚህ ይሄን ነገር ወሳኝ ነው ማለት ነው additional implication of using database approach ነው ለዛ ነው reduced application development time በቃ አንዱን ካንዱ መጠቀም ነው ሁሌም ምን ነበር የሚባለው ከቤርላንድ መነሳት አይተበቀበም በቃ ከባዶ ወለን እንድትነሳ አይተበቀበም from somewhere የዛን ኢምፖርት ያደረክ መጠቀም ትችላለህ ማለት ነው ይሄን application development time-ን ምን ይላል reduce ያደርገዋል ማለት ነው then the next one incremental time to add each new application is reduced ያለው ማለት ነው ይሄን ማለት ነው ስለዚህ አንዱ መጠቀም ነው የሚሆነው ማለት ነው good additional implications of using this the continued concept flexibility to change data structureን ለመቀየር flexible ነው ማለት ነው ይሄን አሁን success እንዲሆን database management system ያግዛል ነው data structure may evolve as new requirements are defined እንግዲህ ቴክኖሎጂው ዘመኑ እየጨመረ ነው እንጂ እየቀነሰ እንደማይድ ይታወቃል ስለዚህ የሆነ ሞዲፊኬሽን ባስፈለገ ሰዓት ቼንጅ ማድረግ ቢያስፈልግ flexible ነው ማለት database structure availability of current information available extremely important for online transaction systems such as airlines hotel reservations car reservation ልክ ለነዚህ ሪዘርቭ ለማድረግ current ያለውን availability-ውን ስፔሱን occupied የሆነውን remaining-ውን ምናምን ነገር ማሳየት መቻል አለበት ኤርላይን ቲኬት ለምሳሌ ኢትዮጵያ አየር መንገድ ቲኬት ሲቆርጡ ኦንላይን አይታችሁ ከሆነ ወይም የቆረጣችሁ ሰዎች እንደምታስታውሱት ይሄን ያህል ሲት አለ ይሄን ያህል ሲት ቀርቶታል ሪሜኒንግ ሲቱን የፕሌኑ ማለት ነው ሲቶች ሊሞሉ ወይም ደግሞ ከተጀመረ ይሄን ያክል ደቂቃ ሆኖታል በዚህ ይሄን ያክል ሰው ሪዘርቭ አድርጎታል ይሄን ያክል ክፍት አለ ኳሊቲውን ምኑን ያለውን ስፔስ ምን ያደርጋል ማለት ነው availability current information አሁን ሪል ታይም ዳታ የሚባለው ማለት ነው just like security camera ወዲያው እንትን ዲስፕሌይ ያሳየን እንደሚያሳየን ሁሉ ሪል ታይም ስታቲስቲካል ፎርም ቢሆን መልቲሚዲያ ፎርም ቢሆን ምን ይላል ማለት ነው ያሳየናል ማለት ነው ይሄ additional success of database ነው then economies of scale አለ wasteful overlap of resources and personnel can be avoided by consolidating data and application across departments ይሄ ራሱ አንድ ደስ የሚለው አስፔክት ነው አንድ ደስ የሚለው አስፔክት ይሄን ነው በዚህ ኤሪያ ላይ ራሱ ማለት ኢኮኖሚስቶስ ሶ በሪሰርች ደረጃም ባለው በኢንዘር in personal or other resource type or in personal type avoided by consolidating data and application cross departments
across departments. Very different far apart application may be there, but it consolidates and avoids the relationship between them. እንግዲህ ይሄና የዳታቤዝ አዲሽናል ሰክሰስ ነው ማለት ነው። history of development of database technology የሚለው early database application የምንለው እንግዲህ the hierarchical and network models were introduced in mid 1960s and dominated during the 70s. A bulk of the worldwide database processing still occurs using this model, particularly the hierarchical model. እንግዲህ እስካሁንም bulk of information አለ በዚህ ፎርም ማለት ነው። ኔትወርክ ዳታቤዝ እና ሂራርኪካል ዳታቤዝ ምንዳቸው ናቸው መጀመሪያዎቹ። relational models based systems እንግዲህ relational model was originally introduced in 1970, was heavily researched and experimented within IBM research and several universities. በIBM ባል እንግዲህ የኮምፒውተር ካምፓኒ አለ እሱና several ዩኒቨርሲቲዎች ምንድነው እንትን ብለውታል researched many times heavily and researched and experimented አድርገውታል ማለት ነው in 1970s ማን relational model የምንለው ማለት ነው። relational DBMS products emerged in the early 1980s after many experiments and researches 1980 ወደ ተግባራ መጥቷል ማለት ነው። object oriented and emerging applications. Object-oriented database managed systems (OO) DBMSs were introduced in the 1980s and early 1990s to cater to the needs of complex data processing in CAD, computer design, and other applications. Service has not taken off much. እንግዲህ ያው ተጀመረ እንጂ ያን ያክል አልተጠቀምንበትም ለማለት ነው። Many relational DBMSs have incorporated object database concepts, leading to a new category called object-oriented DBMS የምንለው ማለት ነው። object-oriented DBMS እንግዲህ አንድ ኦብጀክት የራሱ ምንድነው ዲስክሪፕሽኖች አሉ። እነዛ ዲስክሪፕሽኖች ናቸው ቴብል ሆነው ያን ኦብጀክት ለሌላ ኦብጀክት ጋር ሪሌሽን እየፈጠረ የዳታቤዝ ኮንሴፕትን ያመጣልን ማለት ነው። extended relational systems had further capabilities. Example for multimedia data, XML and other data types እዛው የተጨመሩ ናቸው ማለት ነው። then the next one is data can be web and e-commerce applications. እንግዲህ ቴክኖሎጂ እየጨመረ ነው የመጣው ማለት ነው። 1960 70 80 90 ደርሷል። then web contains data in HTML hypertext markup language with link among pages. በኢንተርፌስ መልክ ከብራውዘሮች ዲስፕሌይ የሚሆነው ነው እንግዲህ HTML የምንለውና በዛ መልክ በዌብ መልክ ሁሉ የመውጣት የዲስፕሌይ የመደረግ ቻንሶች ጊዜዎች መጡ ማለት ነው። This has given rise to a new set of applications, and e-commerce is using new standards like XML, extended markup language chapter 27 እንግዲህ መጽሐፉ ላይ አሳያችኋለሁ። መጽሐፉን ልክላችኋለሁ በደንብ ዲቴይል ማየት ትችላላችሁ። ይሄ ሃይላይት ነው እንግዲህ PPT ታወቀ ነው። So scripting programming languages such as PHP and JavaScript allow generation of dynamic web pages that are particularly generated from a database. ይሄንንም እንደዚህ ቻፕተር 26 ላይ መብታት ያለው also allow database update through web pages. በዌብ ፔጅም ዳታቤዙን አፕዴት ማድረግ እንደሚቻል ተደርጎ እነዚህ መጡ ማለት ነው። ስክሪፕቲንግ ላንጉዌጅ ማለት PHP እና ጃቫስክሪፕቶችን በመጠቀም ማለት ነው። The extended database capability, new functionality is being added to DBMSs in the following areas. The first one is scientific application. Extensive markup language XML የምንለው and image storage and management የምንለው multimedia ዳታዎች የምንላቸው አጠቃላይ audio and video data management the same as that of the multimedia data warehouse and data mining የምንለው አሁን ዝብርቅርቅ ያለው በልኪ ኦር huge data ያለበት ዘመን time series and historical data management የምንለው ቅድም እንዳልኳችሁ log files historyውን ሁሉ ማውጣት የሚቻልበት እንግዲህ additional new functionality ናቸው DBMS ላይ የተጨመሩ ማለት ነው በዚህ area. The above gives
race to new research and development in the incorporating new data types, complex data structures, new operations and storage and indexing schemes in database system ቅድም flexible መሆን መቻል አለበት ብያቸዋለሁ አዲስ ቴክኖሎጂ በመጣ ቁጥር flexible እየሆነ ያንኑ flexibilityውን እየተጠቀሙ modify ያደርጉ change እያደረጉ add new features እያደረጉ ይሄዳል ማለት ነው ከኤግዛምፕል ወደ ስክሪፕቲንግ ላንጉዌጅ እነዛን እየተጠቀምነ በዌብ ፔጅ መልክ ዳታቤዙን አፕዴት እያደረግነ ምን ተጠቀመት ኒው ፈንክሽናሊቲ ናቸው ማለት ነው when not to use DBMS ነው እንግዲህ የት ነው ማንጠቀመው ዳታቤዝ እንግዲህ ብዙ ቦታ እንጠቀመው ግን ማንጠቀምባት ይኖራል እንግዲህ ዲስአድቫንቴጅ ያለባቸው ቦታዎች በጣም በቃ ባንጠቀም ይሻላል የሚያስብሉ ቦታዎች ይኖራሉ where is that the first one is main inhibitors costs of using DBMS ከኮስት አንፃር ነው እንግዲህ high initial investment and possible need for additional hardware እንግዲህ ለአዲሽናል ሃርድዌር initially high investment የሚያስፈልግ በሚሆንበት ሰዓት overhead for providing generality security concurrency control recovery and integrity functions overhead በሚሆንበት አጋጣሚ when a DBMS may be unnecessary if the database and applications are simple well defined and not expected to change እንግዲህ እነዚህ ናቸው if the database and applications are simple ከሆኑ አይተበቀበንም ምክንያቱም ከላይ ምናላል high initial investment ያስከፍለናል ብለናል general security concurrency control recovery integrity functionality እነዚህ ያስፈልጋሉ high value high concentration የሚሰጥባቸው areas ናቸው so simple ከሆነ well defined ከሆነ እና not expected to change እንደዚህ አይነት ነገሮች ከሆኑ ዳታቤዝ መጠቀም አይተበቀበንም ማለት ነው if there are stringent real time requirements that may not be met because of the DBMS overhead እንግዲህ real time requirement meet ማደርግልን ከሆነ አንጠቀምበትም ማለት ነው ለምሳሌ ከዜና ጋር ብንሄድ ዜና 7 ሰዓት in some platform እየተላለፈ የሆነ ሰዓት ቆይተን ያንን እኛ ዲዛይን ባደረግነው ዳታቤዝ መሰረት እዛ የሚተላለፍ ከሆነ ጊዜው ካለፈበት በኋላ ከሆነ አይጠቅመንም ማለት ነው so in case of that አንጠቀመው ይመረጣል ማለት ነው if there are if access to data be multiple users is not required ለምሳሌ ዳታቤዝ ምንድነው ብለናል ዳታ ዱፕሊኬሽን ማስወገድ ብለናል አይደል እንዴ ስለዚህ ብዙ ዳታ የሚጠቀም ሰው አለን ማለት ነው ኮፒውን ለዛ ሰው ከመስጠት ለምን ሳሙኤል አስቀምጠለት ሁሉም አክሰስ እያደረገ ራሱን ያንን ዳታ ኮፒ ሳይደረግ አይጠቀምም ነው እንግዲህ ዳታቤዝ ጽንሰ ሐሳቡ ማለት ነው so ብዙ ተጠቃሚ ካለለ ዳታቤዝ መጠቀም አይጠበቅብንም ኦሪጂናል ነው ያዋለው በቃ ከኔ ጋር ይቀመጣል ማለት ነው ለምሳሌ ፔሸንት ላይ አንድ የታመመ ሰው የራሱን መድኃኒቶች የሚጠቀመው ራሱ ብቻ እስከሆነ ድረስ የሱን ኢንፎርሜሽን ዳታቤዝ ላይ ማስቀመጥ አስፈላጊ አይደለም ፔሸንት ኢንፎርሜሽን ማኔጅመንት ከእንትን ጋር ይገናኛል ግን ፕራይቬት ለሱ ብቻ የሚጠቅሙትን ከሆኑ ዳታቤዝ አያስፈልገውም ወይም ደግሞ አመታዊ የኔን ገቢ ካልኩሌት አድርጌ የምጠቀምበት ለራሴ ነው ስለዚህ ለኔ ዳታቤዝ አያስፈልገኝም ማለት ነው ይሁን ኤክሴል ላይ ሰርች የኔ ኮምፒውተር ላይ በዚህ ቀን ይሄን ያክል ወጪ አለ በዚህ ቀን ይሄን ያክል ገቢ አለኝ እንደዛ አድርጌ ለአመት ተጠቀማለሁ ብዬ ኢንካም እና ኤክስፔንስን ካልኩሌት አድርጌ በዛም ተጠቀም ይችላል ማለት ነው እንደዚህ አይነት ነገሮች በሚያጋጥሙበት ሰዓት ምን አያስፈልግም ዳታቤዝ አያስፈልግም ማለት ነው በጣም ጥሩ then the next one is when not use a DBMS when no DBMS may suffice if the database system is not able to handle the complexity of data because of modeling limitations በሞዴሊንግ ሊሚቴሽን ሃንድል ማድረግ የማይቻልባቸው ኮምፕሌክሲቲ ካሉ ባንጠቀመው ይመረጣል ወይም ማንጠቀምበት ጊዜ ይኖራል ማለት ነው if the database users need special operations not supported by the DBMS especially ከሞዴሊንጉ ጋር ተያይዞ ሊሆን ይችላል ለምሳሌ አበል ጋር ተያይዞ የሆነ ክፍያ ጋር ተያይዞ የሆነ ተቋራጭ የራሱን እንትን ወጭ እንትን ለምሳሌ ሱቅ ነድ ስቶር ማኔጅመንት ሲስተም አለ ግን ፕራይቬትሊ ለሱ ብቻ የሚጠቅመው ነገር ከሆነ
ያን ባንጠቀምበት ይሻላል ማለት ነው። እንግዲህ መጠቀም ይቻላል ግን ባንጠቀም እንደዚህ ሲሆን በሚሆንበት ሰዓት መጠቀም አይጠበቅብንም ማለት ነው። ዘን as a summary እንግዲህ በተከታታይ በሁለቱ ቪዲዮዎች ያየነው ፓርት 1 እና ፓርት 2 ብዬ ነው የሰራሁት። በፓርት 1 በፓርት 2 ያየነው አጠቃላይ ስለምንድነው ይሄን ቪዲዮ ያኛውን ቪዲዮ ካላያችሁ ይሄን ማየት አይጠበቅባችሁ። መጀመሪያ ያኛውን አይታችሁ ይሄን ማየት አለባችሁ። ይሄ ፓርት 2 ነው። so types of database and database applications, basic definitions of database, typical DBMS functionalities, examples of database university databases, patient management system የራሱ ዳታቤዞች አሉ registrar system in everywhere የራሳቸው አለ characteristics of database approach database users በዚህ ቪዲዮ ከዚህ ጀምረን የሰራነው ፓርት 1 ላይ ያየነው እነዚህ ፓርት 1 ላይ ነው ያሉት ስለዚህ እነዚህን ከዛኛው ቪዲዮ ነው ወዳችሁ የምታዩት ማለት ነው ይሄኛው ፓርት 2 ላይ ነው ከዚህ ያለው ቪዲዮ ነው የሰራነው advantages of database approach እና not when not to use database የሚሉ ኮንሴፕቶችን ናያየነ fundamental of database management system or traditional database የሚል ኤሪያ ላይ ነው ያለነው ቪዲዮን watch ስላደረጋችሁት አመሰግናለሁ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ እንደምታደርጉትም ተስፋ አለኝ thank you በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ጊዜ